L'or, l'omphalos d'or, Paulina Costanda. Commençons par ce qui ne sera pas, comme tu as commencé par ce qui ne sera plus, aller mal. Désormais, tu iras bien. L'or, des photos de Paulina Costanda, ukrainienne, m'a fait penser à un texte ancien sur l'or, puis alors du Rhin qui m'entraîne une nouvelle fois sur Wagner. Puis, dès que j'entends les premières notes de Wagner, me voilà replongé dans le film Apocalypse Now. L'or, la guerre, alors que l'or est la lumière. L'or, la guerre, ainsi lit-on dans Dialogue avec l'ange. Je vous enseigne sur l'or, métal le plus inutile car il ne sert à rien. Quelle est sa valeur? La foi qu'on met en lui. Tu t'engages sur la route, tu portes une boule d'or lourde, tu la portes, elle est lourde, mais tu la portes tout de même. Tu arrives à la frontière d'un nouveau pays où l'on ne croit pas en l'or. Qu'est-ce qui reste? Seul son poids. Que dois-tu faire? Le laisser tomber. Ouvre ta main et la boule roulera en bas. Déposer le poids n'est pas difficile, mais tes doigts sont encore crispés à cause de la boule d'or. Dans le nouveau pays, il y aura aussi de l'or, mais au lieu du métal luisant, il sera lumière. Comment peux-tu recevoir la nouvelle boule si tu te cramponnes à l'ancienne? L'or, la guerre, la paix, l'omphalos d'or. Te voilà en face de l'apocalypse, ou au-dessus ou à côté. Qu'importe les avions de chasse, le napalm, les corps en fuite, tu commences à avoir des yeux d'or, une peau d'or, des pépites plein les doigts. Plus rien ne t'irrite, ou si peu. Tu regardes ton entourage d'un œil différent, d'un œil d'or. Ils te regardent comme si tu n'étais plus des leurs.
La nef a décollé. Les lèvres d'autrui tournent dans le vide, sauf s'ils disent des mots gentils. Leurs lèvres se tordent sans que tu sois concerné. Sauf quand elles se tordent bien. Alors elles ne se tordent plus, elles enlacent. Tu souris. Tu souris avec le haut d'or à l'intérieur. Ils hésitent à te prendre pour un sage ou un demeuré. Tu as décollé hors des avions de chasse qui ne peuvent te tirer dessus car tu es sans corps, ou si peu. Une partie de toi est en l'air et l'autre sur le sol, mais celle qui est sur le sol est aussi en l'air. Tu n'es plus avec eux, et cependant tu l'es davantage. Comment cela s'est-il fait? As-tu changé ton entourage? A-t-il changé tout seul? As-tu changé d'entourage? Tu parles avec des lèvres d'or. Tu affirmes ton cœur en or solide, ferme et compatissant, solide et ferme. Ton sourire compatissant est solide et ferme. Il ne se laisse pas bouffer. Pas de compassion molle. La part de toi en l'air a décollé. Tu t'élèves vers les hauteurs. Tu t'élèves à la dignité. Tu deviens digne. Tu t'élèves. Et tu commences à avoir du poids. Enfin, ta parole compte. Elle compte quand tu commences à ne pas avoir à la vie. Tu deviens la parole incarnée, lourde et légère, quand tu t'élèves et deviens digne. Tu prends de la consistance en t'élevant. Ne fais rien. Laisse-toi partir et être pleinement là. Être l'omphalos d'or, être stable dans ton nombril. Quand apparaît le moment qui vrille par un ver qui choure, par la parole malheureuse d'un proche ou celle malveillante d'un supérieur hiérarchique, tu n'es plus aspiré par la tourmente. Elle ne pend plus en toi ses dents carnassières. Tu es l'omphalos d'or, à l'endroit même de ton nombril. L'omphalos, l'ombilique, la pierre sacrée de Delphes censée marquer le nombril du monde. Nombril d'or.
Quand tu détends ton nombril, il devient dur comme de la pierre pour les dents. Elles s'y cassent. Ta respiration d'or dit oui à la vie. Une fois, deux fois. Le oui à la vie fait du bouche à bouche à ton nombril. Cette respiration te mène de Grèce au Japon. Pendant que ça bombarde partout, ainsi va l'humain. Tu pars de la Grèce, ton berceau, la Grèce, des vases antiques souvent retrouvés brisés. Tu passes de la Grèce au Japon. Quand les Grecs recollent, les Japonais réinventent par une technique nommée kintsukuroi. Ils coupent de l'or ou de l'argent fondu dans les interstices des morceaux disparus. Chaque pièce restaurée devient plus belle qu'avant avoir été cassée. Mieux que les réparer, l'or fondu, volontairement visible, les réinvente, les magnifie. Les cicatrices mises en valeur font partie de l'histoire de l'objet. Omphalos, te voilà, nombril d'or. Si la tourmente t'ébrèche un peu, très vite tu la répares par un rire coulant d'or ou un sourire d'argent. Omphalos, sourire d'or qui vient du ventre. Omphalos, naissance d'or. Le nombril qui sourit apaise ce qui tangle. Respire, souffle, souffle d'or. Réorganise le petit chaos possible. Chauffe l'or. Verse-le. Laisse-le bien remplir la faille. Ne sois pas celui qui pleure devant la poterie sans imaginer la nouvelle. Celui qui ne sait pas suturer la plaie avec le fil d'or. Ne coule pas le plomb, coule l'or, coule d'or. Respire. Dis oui à la vie, oui, et oui, et oui, et oui. Dans ta respiration, coulure d'or. Tu es le tout face aux semelles de plomb. Or, aérien, aérien d'or. Riche, sans autre possession que ton nombril d'or. Tu ne prends pas parti entre le bien et le mal. L'or est un pont et non un but. Un pont d'or. Chaque instant est un maillon.
et non une fin. Omphalos dort. Tu n'offres aucune résistance à la vie à l'intérieur de ton état de grâce qui ne qualifie plus les choses en bonnes ou mauvaises. Ton nombril est sans jugement, sans je. Le tien, pas celui que les autres inventent. Il n'est ni de leurs mots, ni de leur chair. Il est d'or, qui est la brillance du mot sans le mot. Il est d'une chair non liée au corps et qui cependant l'invente. Omphalos d'or, à douceur de chair, figue, litchi, doux et dur, or. Autour de toi, le désastre est partout. Un s'écroule, un autre crie, les bombes claquent. Et tu souris. Ton sourire calme toute ride du nombril. C'est bien. Ton sourire file l'or à l'intérieur des failles. Ton sourire est bouclier à la grimace, comme le soleil est bouclier à la nuit. L'or, le soleil, la lumière. Ton sourire vient du ventre, même si la fleur sur les lèvres. La source de l'or est hypogastre. L'au-delà vient du ventre d'or. Omphalos d'or, de figues et de litchi.